grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta un so tin no brua. Muhé ku hopi jeitu den arte di muzik. Un persona tan genial, e ta multifunshonal. E por ta un aktris, pero e mes ta produsí. Ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta. Ey, sende televishon pa haña motivashon. E tin hopi informashon pa hasi bo mas sabí. Muhé ku ambishon ke mustra bo su vishon. Lo bo. I nos te no Ai no, el a kita hopi forfelu bo sa sa no, pero nos te atrobe awe den un otro edishon di Simplemente Antonieta, awe manera bo sa mi sa ta un persona ku no ta deskonosí den nos komunidat, un persona hopi forfelu. Pero dushi hende pa bo deal kuné, so ta bintikuater ora gewoon fe ora ta aki denter nan, tur rende su djente ta afó, bisando ke tin por hasi, pero e ta pone un ambiente aki den ku di kita sombré. Señora Elia Isenia, anto nos ta pidi un aplauso pa señora Elia Isenia. Pa nos naturalmente ta un placer p'e ta hunto ku nos tambe awe, nos psicólogo ku semper bai Tei huntu ku nos den e programa Simplemente Antonieta. Nos ta tambe ta pidi un aplauso pa señora Vivian. I naturalmente promé ku nos bai ku e parti dje programa, nos ta bai pa esnan ku ta hasi e programa posibel di Simplemente Antonieta. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bouda. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo, pago di bo wegenbelasting na ontvanger i hopi mas. Pa mas informashon bo por manda nos un app na 525 0105 òf 528 5104 i bo por sigui nos riba Facebook i tambe Instagram bou di e nòmber Curaçao Easy Services. Bon bini aki na Omnifilandia kaminda bo ta haña diferente produkto pa bo kas i mas bou di un dak. Aki bo ta haña diferente departamento. Un di e apartamentonan popular ta esun di mobilario. Tambe bo tin e óptica ku a kabri habri nobo nobo i tambe pa bo bròmernan. Aki na Omni bo ta haña un surtido variá. Dado kaso bo no tin e forsa finansiero na e momento ku bo mester un produkto pa finansiá esaki, Omni ta hasi bo bida mas fásil. Aki na Omni bo por apliká pa Easy Finance. Ki bo mester? Dos último salaris slip, Karta di trabou, un ID válido i dos persona di referensha. Un aparato den bo kas a daña òf simplemente bo ke un mobilario nobo pa hasi bo kas bunita, apliká pa Easy Finance. Nada na man i paga poko poko. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Ta simplemente Antonieta, un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí, e ta stima su kultura. Ta simplemente Antonieta. nos t'ei bek ku Simplemente Antonieta i manera nos a presentá kaba nos lo bai tin awentu ku nos señora Elisenia i nos kere bisele naturalmente un bon biní ku bo ta huntu ku nos i mi ta kere si tin un hende ku tin un buki di bida por konta nos di bida di sa di bida Ku por konsehá, motivá nos di bida ta señora Elisenia. Anto mi ta kere ku mi ta pasa palabra na señora Elisenia. Shonnan ku mai. Ma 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 kita palabra fe dje pasobra ma shora ta hari mi mi sa ku tambe ta hari ota e koko e koko lo mi ta e papia ta hari pero en todo kaso ami ta un hende ku ta gusta pone hende hari esei tambe ta un parti di bida. Bida ora bo ta hari hopi no, e ta stroba bo di haña stress i haña e ko ku tin den signo. Bo san sa? Tin e signo. Si, mi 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 ta menshon'é. E ta stroba bo di haña e parti ei. Pasobra bo ta hari, bo ta kontentu tur ora. Tin ora maske ku bo ta un poko rabiá, tòg Pone algu di hari den bo bida. Ora m'a yega, m'a yega un tiki rabiá. Pasobra un hende hasi un kos ku mi feislá. Pero den me un feislá m'a papia un kos ku a pone mi me hari, m'a pone Antonieta tambe hari ora mi ta kont'é kon mi ta, mi kara ta man'é bos, ke men, wer yawa di òktober ora bos ku welek ta kòrta kompleto. Pero bida, rumannan, Ta algu dushi, pero e ta rushi tambe. Bida tin masha buelta, mas buelta ku tin trei rabi porko. Bo sa mira rabi porko ku su lorá lorai? Bida tin mas buelta ku tin trei rabi porko. Esei ta un bisa ku nos tin na banda abou, anto un bisa di nos hende grandi. Bida ta siña bo Bida ta tumba bo. Bida por lastra bo, pero bida ta halsa bo tambe. Ami den mi bida m'a pasa masha hopi. Mi por sigui papia Antonieta? Programa ta di bo, mi amor. Sí, mi tin ku puntr'é. M'a pasa kos den mi bida. Fita mi ta chikí. Pero mi ta mi ta baby. A pasa ku e prome kos ku a pasa ku mi mama konta mi, despues mi ta hari, pasobra m'a nase sin kabei, nada nada di kabei. Kabes koko koko, anto despues ku a kuminsá sali poko fiè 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 aki mei mei aki, mama a mara un strek asina grandi manera Shirley Temple. Bo sa yega bo sa yega tende esei? Di Shirley Temple, si, asina un streki grandi pa nan mira ku ta mucha muhé mi ta. Mi renchi tambe ta ta bala asina grandi, ta baby mi ta no. Un di otro konan ku mi mama konta mi di dia mi tabata chikitu, mi ta trèk, bira wowo blanku kada be mi ta ta haña un bena steipi ku kos, nan a manda yama dòkter. Un dòkter ku a kaba di kuminsá traha komo dòkter a kana bien tuma nase na Buena Vista. Awendia el a bira Churchillweg. Bon, anto Churchillweg, anto ora bo pasa Churchillweg, kaminda m'a nase, promé ku bo lora bo bai Cubaweg, ei tin un kas modèl Un kas di bara ku lodo. Einan m'a nase, kai mi wela ku kai mi bisawela, etcetera, etcetera. Mi ta lubida nunka. Mi ta promé ñetu, promé bisañetu, promé subrina, promé yu di mi mama. Anto mi mama konta mi ku e dòkter a kana na pia for di Rio Canario kana bin pa bin wak mi. Ora el a yega, el a duna mi remedi robes. E remedi laga nos bisa si e mester ta un miligram, el a na mi tres miligram. Mamai no a duna mi e remedi bebe, pasobra mi ta drumi. Un dura masha ku e dòkter a kuminsá ta yama na porta, e dòkter no ta tin outo. Bon tardi, bon tardi, ku ansha, bon tardi, bon tardi, bon tardi. E remedi no duna e baby, paso e ta muchu haltu p'e. Por ta si m'a bebe remedi, por ta mi ta van viña wak lo mi ta sinta aki nan. Bon, ke men bo ta nase tambe ku bo ku un destino di bida. Paso si si mi no a nase ke kos ei, lo m'a bebe. Lo m'a bebe, lo mi tabata, lo mi tabata lantá ta yora manera nan a konta mi kuantu mi sa yora. Mi mama ta na estado di mi, el a bebe i kome hopi mango, bebe masha hopi whisky, anto chupa masha hopi ijs. Ora m'a nase, m'a nase ta purga na wowo. Ke men ku hel so ta keda sali. Manera un tres pa kuater siman tin ku pone katuna na mi wowo pa limpi'é. Pero bo san sa e mango no ta bon. So ami ta bisti breli bista. Ata. Mi ta seki hasi setenta aña. Mi ta bisti breli bista. E mango a pone mi wowo purga ta bida. Pero el a drecha mi wowo ku mi no tin ku bisti breli bista ainda. E whisky ku un muhé no por bebe ora ta ku barika mi mama si a bebe a pone ku mi a pèrdè mitar di mi IQ. Kon di yama e kos? IQ. IQ, e kos ei. Awor aki ta un otro un bida. Si mi ta tin kompleto e IQ no. Ey, lo m'a mansa mundu. Ata, ku mi ta tin tur e IQ ei. Un parti ta bida, mi mama mi, mi sa ku mi ta kere ta Dios si a pone bebe, ya e ora ta kita pida di mi IQ paso e ora lo mi ta ta muchu sabí. Bon? Anto, ta tin un otro un kos tambe ku mi mama a, eis. Mi mama ta ta kome eis, kome eis, kome eis, asina tantu ku m'a nase ku friu den kabes. Bida. Anto, mi mama mes mester a kana kaminda e dòkter i kaminda e kurandero pa kura mi. Un parti di mi bida m'a konta mi shonnan. Bon, no puntra mi kuenta yerba pasobra mi no a bin ku niun yerba aki den awor. Ora mi pone chala di yerba sòru pa mi shonnan t'ei. Awor ta tiende ku ta kere papia awor tambe mi tin ku sigui papia esnan ki bai di bida pasobra ku mi keda papia di bida mi ta konta bo di bida mira ke bida bida no mira mira ki rumannan. Ami a konosé Mi sa ku bo sa kome funchi ku kalmèki. Bo sa kome funchi ku kalmèki? Funchi ku kalmèki, funchi ku suku. Bon, bo ta primi e e kabes di e funchi ku manteka ku suku di drai riba dje. M'a kome, m'a bebe sòpi makambí kenta stoma kuné pa mi bai skol. Makambí ta e piská ku tin mas wesu na mundu. Bon, mi mama ta primi Ku e piská primié den un paña, saka e djus di e piská, pone su kosnan, ke men siboyo, anto ku konsumé, no konsumí mi, konsumé, e ta pone den dje dun'é sabor, nos ta bebe e koi mainta kende stoma bai skol. Mi mama tabata hende di pariba, no tantu konosí ku yerba keseinan. Ora el a yega pabou, el a tende ku kuenta yerba e sangura ta bon pa bebe pa stoma. El a duna e mucha e banda bou na aki ku el a traha yerba e sangura bebe. Nos ta kome un kome manera bo ta kome un baka ku su yu. Kome! Un dia mi tanta grandi a yega kas e di kuné, Chela, Ta yerba sangura bo ta duna e muchanan aki bebe meinta, nan ta come bo mata. Mama e tañe ta cushina un webo, el cushina un webo, muchanan ta keda cu hamber, nos tur ta keda cu hamber, ami ta come mes. Mi ta manda un trom. Manera awor aki cu bo mira mi, mi ta slank lei, nobenta, sesenta, nobenta. Tambe ta causa di bida. Bo ta mira cu bo tin cu baha pasobra bo ta cuminsa sinti rudia. Bo ta kuminsá sinti lomba pa motibu di bo gordura, di bo peso. Ku tur rèspèt pa tur hende ku tin un tiki, mi no ta yalurs, ratu ratu mi ta bira yalurs si pasobra lo tin ora boso tin boso tin half dak, patras mi no tin. Mi ta bira yalurs riba esei pero no bira hopi. Yen paso e ta kousa kousa bo salú den bo bida. Bo nan a komprondé? Ke men mi ta papiando hopi aki di bida. Hende hòmbu dje tempu ayá no, a ta ma bòltu pa bai ku hende hòmbu. Ate, ate. Vrum, ta rom, bai. Pero tin ke ta nòkel. Anto mi ta pidi hende hòmber ku bosnan ku ta mira mi, esnan ku ta aki den, kuminsá kome na tinu, anto buska simia pampuna tambe bosnan kome. E simia pampuna ei lab'é, limpi'é, tot'é, pon'é na solo, pone tiki sal riba dje, lag'é tota, bo ta sinti bo ta ches kuné. Atò! Ku bo ta biba bo so, bo tin ku kuminsá kana manera wiper. Anto si bo tin un hende kompañá, ay Dios shelu ku e hende ei. Pero bosan mester hasi algu pa boso mes. No keda sinta, keda bèrgwensa. Bo sa? En todo kaso, esaki tambe ta bida. Ma papia hopi. Papia pa siña, aweta nos tin ku siña di bida. Bida. Pero bo sa ta haña ku mi ta papiando hopi? No. Bèrdat? Ke men champaña ñan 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 no stòp. E tin ku stòp òf e tin ku sigui? Oké. Ey, rumannan, otro kos. No, ami tin mi, mi. Yerba? Mi tin mi yerba. Ami ta, mi ta bebe mi yerba so. Esaki ta tronadora. Mi ta bebe mi yerba. Wenda wak mi ta kua esei. Tronadora ta bon pa enan diabetiko. Mi no ta diabetiko. Mi no ta diabetes, pero bo ta prevení. Bon? Suku, kolesterol, kiko, kiko ta marga. Un un bia mi di ku un hende bo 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 ke tronadora mi ta yuda bo ku tronadora. Kon e ta el kon e ta smak? Pero bo puntra mi kon e ta smak mi no ta duna bo e. Paso e kos ku bo bebe e no ta yuda bo. Paso bo a kuminsá duda. Tambe ta kosnan di bida. Bon? Mi konta bosnan algu ki bosnan ke tende di mi bida. Awor bosnan lanta para bisa mi ki bosnan no pun no papia ku hende hòmber si. Bon, bo mesa awe ta señora Elia tin e programa den su man, mi no por disidí nada. Te a disidí awor a yega momento di preguntanan. Dus nos ta kuminsá ku preguntanan. Mi ta kere ku bo sa animal di hasi tur tipo di pregunta. Foral e parti di hende hòmber el e ta gusta kontestá. Wak, bo sa, promé di aprel nan ta yama e dia dia di mentira. Awe nos ta dia bin un otro dia di yanüari. Nos no ta promé aprel. Sa ripar'é? Sí. Señora Elia, bo no ke tende nada di hende hòmber. Bo no tin hende hòmber den huntu ku bo na kasa anto. Dikon bo ta kontra hende hòmber? Mi ta kontra hende hòmber. Ke kos tantu? Mi ke papia di ku hende hòmber so ta tin un bia ku mi a bini den programa aki. Programa, no mes un programa. Mi a papia asuntu di hòmber te ku mi ora mi a sali mi a kuminsá sinti mi Dole ambu. No, mi tin mester. Mami. Mi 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 ta mi ta bon manera mi ta mi so ku Dios. Mi mi tin miedu di nan, mi tin rèspèt di nan. Mi mi ke bisa mi tin rel tampoko. Pero tin mas pregunta, boso boso a nota koba pos awe pa saka niun tiki awa fe Elia. Gracias. Ta tin pregunta si, siguiente pregunta si, laga tanten nan ta bezig pa nos por haña e siguiente pregunta. Señora Elia. Ablief. Ta cuando Ta cuanto tempo e neomanan tin cu bebe e sano bla pa seno bla pa nan saca e e likido. E likido. Pa limpia nan kanal. Nan por bebe dos bia, pero nan tin ku bebe pasobra ora ta limpia dilanti ta limpia patras tambe. Kema e ora nan tin ku tene kuenta ku nan no por bai bai bebe serbes, bai dal niun serbes para na esnake, pasobra e ora ei bo ta haña bo ku problema dilanti i patras. Kema di dos dia, dos, dos dia. Dos dia e por bebe, laga nos bisa manera djasabra anochi. E ta bebé, e ta traha riba su barika, anto sin e para ketu e ta e ta mira e likido. Loke ku mi ta konta aki ta kos di hende, hendenan ku nan ta na bida, nan mester tin shen kuarenta aña. Anto nan ta hendenan ku a traha basta mucha den bario. Bo komprende? Ke men. Ta kon na tinu mi ta papia. E por bebe djabièrnè pa manisé djasabra, anto si e sinti ku ta oké, e tin ku mester bebe. Ma tin ora tin ku para klòmpi no, den kurpa e hende. Anto lo bo ta bolbe bebe djasabra dor pa djadumingu, no bai e snaki bai bebe nada pasobra bo por muri na kaminda. Sí, bo tin ku bisa nan asina, pasobra hende hòmber nan no ta kobarde pero nan tin miedu. Masha mimu, masha mimu mes. Anto bo tin ku bisa nan e kos ei pa nan hala hantrèm, anto p'e hantrèm despues hala su so. Sí? Tin mas pregunta? Sí, tante. Mami, mi ta kere bo tin mas pregunta pa mi, si mi a kontestá bo mi tres kos ei. Aha. Tante nos ta wak pregunta e banda si un señora kinan tin pregunta. Kòrda prepara e preguntanan fi trempan pa nos bai bin ariba tambe. Tin mas hende ei ariba Si tin? no ta tin un pregunta, bo ta keda pregunta? Gino, mi ta wak ku mi tin, no, ai djo mi bin ku mi auto. Mi ta wak pa bo. Bo, masha bon mi, mi stima bo hopi anto. No. Wak, mi no ta na plasa masha dia pasobra ora ku un yu Kòrsou Di un lugá chikí, niun hende di su rasa un ta bin kaminda e ta. Nan ta preferá di yama mi na telefòn pa puntra mi kada ratu el aki mi por bebe pa, pasobra nan tin ku paga p'e na telefòn. El kiko mi tin ku usa pa. El anto ora mi ta tin un Lugá ku bo por bini bo ta paga, pasobra mi tin ku paga e lugá. Anto niun hende ta kla pa yuda bo, pero ora ku bo bai, nan ta keda yama bo pa puntra bo òf tin ta bini. El a mai un remedi natural aki, el a sa di dje? Anto mi ta ku yerba. Ke men nos yunan di tera. P'esei, awor aki ku bo hende ta bai bira, mi ta bai bira ku bo tin ku yama si ta yerba bo tin mester pa un òf otro kos, manda bo duna mi kuenta pa mi. Bo ta pone maske ta dies florin pa mi duna bo e kos ku bo tin mester. Un ta interesado mi ta. M'a yuda semper, shonnan, ku tur mi amor mi ta yuda hende, pero ora mi mira ku hende, bo mes hende, ke hasi bo tapijt, anto pa nan kana pasa riba dje, anto mi ta bisa, No, mi no por hasié mas. E ta bira asina aki, ta duel mi, pero e tin ku bira asina. Mester a bira kaba. Danki. Danki Dushina. Nos tin un pregunta? Mama Elia, Abli. mi tin mester cierto yerba, na unda mi por bay seca Mama Elia? Unda mi por haña Mama Elia? Awor aki niun caminda, awor aki dopi bia. E nan cu tin mester mi, tin ora mi ta consulta kende, pasobra mi tin cu mira. Bo ta yama mi na telefon, bo ta yama mi na telefon, anto mi sa ken bo ta. El bo sa mi ora e ta morde mi Anto mi ta duna bo un kopa despues e kos no a bai bo bon, anto pa bo bisa ya banda ta el a na mi koki pasobra mi tin ku mira bo den bo kara. Anto mi sa mi ta yama e hende mi ta bai un kaminda sinta kuné konsulta kuné ora mi a papia ku hende papia ku hende konsulta ku mi bisa bo sa kuantu sèn mi ta kobra niun hende no ta kere mi anto Ta tin un grupo di dòkter ku ta siña awor aki pa medisina natural. Ora mi a bisa nan kuantu sèn mi ta kobra, e dòkternan ei ku tin diploma a puntra mi ku ta kens mi ta. Pasobra Mama Elia, nos mes ta kobra tantu, anto abo ku ta yuda Ke kosnan natural ku nan ta siña. Ami a tende di dje siña den bario, siña si kende grandi, haña e kos ei bebe pa mi kura sierto fermidatnan ku mi ta tin, òf mar fermidat, no, malesa. Bon, bon, anto ma ma usa e e E edukashon ei pa mi por kura otro hende. E dòkternan ei m'a bai duna nan charla. Nan a puntra mi ku ta kens mi ta. Anto mi ta keda kobra 25 florin ora bo bin serka mi pa mi tende skibi e reseta e konnan ku bo tin ku bai usa. Por ta bo tin ku kumpra un yerba serka mi, bo tin ku bai Den supermerkado, kumpra chayota, kumpra apel berde, kumpra kiko, hasi kiko, hasi kiko, e ta kura e kos. Mi ta bende bo yerba, ma bin bei. M'a sinti ki bo ta sinti. M'a komprondé ki bo ta sinti. Bo tin ku paga sikiera p'e reseta ku bo ta haña? Ok. Na mi tene otro pregunta, ruman. Promé ku nos bai n'e señora, nos tin Vivian tin un pregunta. Sí, awe mi tambe ta siñando, anto esaki ta hopi great. Mama Elia, na momento ku bo ta sinta ku e hendenan ku bo ta duna reseta ei, bo ta feel nan pa bo por duna nan un reseta? Mami, mi ta mi ta sinti e hende. Mi ta sinti e hende asta ora ke bin fake. Ta pe wak ku ta di bèrdat mi ta papia kos. Tur e konei Miami kuné na plasa. Hende ta manda otro hende pa bin wak ku e kos ku mi ta hasi ku ta kosnan negativo mi ta hasi. Ora ku hende drenta na porta, m'a sintié kaba ku ta hende yanchi kontrali a drenta. Mi ta lag'é sinta, ora ku e ta papia, anto ami ta hasié pregunta awor. Preguntanan ku e no por kontestá. Anto ora ku mi puntr'é kiko e ta sinti, anto mi ta bis'é, Ba bisa mi bo man, pero bon papia di bo wowo. Nan ta spanta, pasobra mi ta hañ'é. Bo ta sinta mi dilanti, mi ta sintié. Mi ta sintié. Bon bisa mi di bo wowo. Ba, ba bini, pero bon bisa mi ku ta na estado bo ta. Ba bin bisa mi bo pia. Bon bisa mi ku bo ta na estado. Awor ku bon ta sa ku bo ta ku barika, anto e ora e mas bisa bo. Pa bo sa no chansa ku mi. Sí, pasobra mi ta sintié. Anto e, e, e ta algu ferfelu. Mi, mi no, mi no ke sintié, mi no ke sintié mas. Mi no, m'a pidi Dios pa mi no, pa mi no sinti e, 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 e koi mas, sí. Pasobra e ta hopi fuerte. Bo ta, e ta fuerte, e ta stroba bo, e ta stroba bo asta di drumi. Osea, e, e, e ta un energia. Korekto. E ta un energia, e ta hopi, hopi fuerte. Mi. Oral ora bo no por bisa e hende mes ku ta den e situacion si bo no por uite e energia ta keda riba abo toch? Pa e no keda riba mi, mi ta bis'é su con ala ke bai. Sí. Sí. Wara, nos tin un pregunta ariba, nos tin un pregunta ariba promé. Sí. Kon bin i for di ki tempu señora Elia a haña interes den e kosnan kultural i medisinal? Fo'i mi ocho aña. Fo'i mi ocho aña nan ta manda mi ta sinti asma, anto nan a manda mi un shon koma Chichi, e di ku mi, Elia bo ta bai na Tranké, den Tranké pariba e kura i Tony tin un pali kalba, ei bou tin un yerba ku e bo bin kuné, tres yerba ta tin, mi a bin ku tur tres, pasobra mi ta kansa. Awor pa mi cana bay, bolbe cana bay trobe, m'a bin cu tur tres yerba. Eynan mi ta bisa bosan e IQ cu mamai a bebe kibrey no. Si e ta completo, ata. Awor, fe mi ocho aña, Mi ta tende, nan ta manda mi, mi ta mira, cansá, bati webu, dòli webu, e blancu di webu cu siboyo mar'é na mi pechu pa mi stoi tosa, doló, para tosamentu, bati dòli webu cu sucu, cu vanilia, pa pa duna mucha bebe. Awendia mi ta tende un hende di sesenta aña ta bisa, El e un mucha cu ta tosa no, kico mi por dun'é? Mi ta bisa mi Dios. Bo mester a pasa den e kos ei. Dòli webu batié ku suku anto ku ku neto muskat ku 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 vanilia pa kibra e oló oló fresku. Bo ta duna e hende ku ta tosa ei bebe, kome dos kuchara e ta stòp di tosa e ta hecha e verkoud. Un hende di setenta aña no sa anto e ora ei. Laga laga lachi. Nos tin un pregunta si? Si, Elia, mama Elia, Bisa. mi ku tur kos. Aha. Tur ku mi ke bo bon, to mi ke pa bo lanta, drecha bo paña, pasobra dor ku tin un par di hende homber aki den si. Nan ta nan ta wak e Panama Canal. Si. Asina, bunita. Danki, danki, Awor, Mama Elia, bo a konta di fe dia bo a nase. Mi kier a tende un tiki di bo hubentut. Kon bo tiener tabata, bo Ai no yu. periodo. Shon ba tende un koko ma konta kaba te sebo ta ke pa mi repeat. No, no, no. E parti, no, no. Mester ta tin parti bon den dje si. Por ta ta tin un parti ko festioso, pero mester ta tin un parti No tin dushi nada si. fastioso, solamente mama m'a bira ora mi ta yong. Ora ku ta tin kuenta e hubentut, mi konosé koi. Mi tabata mama mucha ku ta tin ku hóben ku ta kria mucha. Esei mi ta ta na yòn. Mi ta mira tur mi muchanan ta bai skol ku tas ku kosnan ei, anto ami ta bai sakito bai buska bleki lechi. Ke men, esei ta ta mi hubentut. Pero mi hubentut mi ta kontentu kon mi a pas'é, mi ta kontentu ku mi yunan a bira grandi awe, anto mi ta kontentu ku mi tin shete ñetu. Pasobra tin hende ta ora ku nase setenta aña nan tin ñetu. Ami tin foi 38 aña mi tin prome Wel, ñetu. tin un parti bon di tur kos tin un parti positivo. Mester tin un kos bon. E kos bon. Ma pasa hopi trabou bo sa. Si. Ora ku bo ta mucha anto bo tin ku kria yu anto un ta un ta mama ta wak bo yunan pa bo no. Bo mes tin ku wak nan. Ta p'esei ora mi yunan haña yu mi di ku nan tende. Mi ta artista. Mi no tin tempu pa wak ñetu. Kada pushi tin ku lembe nan moketa. Ami no tin tempu. Sí, mi a bisa nan, mi stima mi ñetunan mas ku mi yunan. Serio, mi tin duele. Mi, ora ku mi tende ku un yu di mi a bati su yu, mi, mi ta haña duele. Mi, mi no sa. Anto ami ta bati, mi ta bati mi yunan ora ku, oh oh, na, no, mi no tin duele pa haña duele nan, o por ta mamai ta haña duele, mi sa. Pero ora ku nan si kohe feis lak, ora bo ta mucha, un hoben ta kria mucha. Anto bo ta hasi ko feis la. Anto ora mi tata mira rei sierto kosnan ku mi ta ta kometé ku mucha, el a bini, anto bisa mi, E pida ki mi ta atendé kuné. Bai menti skol pa mi yunan, ta mi tata ta bai. Paso ku ami bai, mi ta drenta ei den manera un tiger. Ora ku e muchacho kofe i sla, un ta bon. Anto di tiki tiki papá a siña mi tambe ku e bestia ku tin den mi sak'é. Anto di mi no ta bai skol mas. Ke men, pa bo komprondé, un hóben ta kria mucha. E koi no ta fásil, pero mas si e bon. Pasobra wak mi yunan ta bisa, Danki na loke mama a hasi pa nos, ku nos ta e hende ku nos ta awe. Mi ta hopi kontentu. Pero ata mira mama Elia tambe. Tur bon ku por tin. Danki. Nos tin e siguiente pregunta. Mama Elia. Alblief zus. Ba bisa awor y un hende homber ta start champaña-ya-ya-ya-ya vroom con un hende muhe ta start owo. Ploka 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 Pasobra hende muhe tambe tin cos ke tin cu haci no. Bo comprende? Hende muhe alblief. Sí, no, tin mas pregunta ariba? Sí. Mama Elia, mama Elia bisa wei hende muhé tambe tin kos ku tin ku hasi, pero kiko e ta? So te ora bo ta e muhénan ta flou, tin un kos ku nan por bebe òf algu. Flou kon? Nan no tin smak, nan ta seku no. Nan ta seku, nan no, bo sa? Por ta ta dor di menopousa? Òf ta dor. Tin hende 50 menopausa mes ta den ijs. Serio. Anto ami por imagina mi un hende muhe ku ta bira lomba of e ta bisa no ami ke, mi ke, mi por, mi por. Mi no por imagina mi. Mi no por imagina mi. Bo sa hende muhe no Awendia nos ñu no tin konchi mas. E konchinan di granit nu ta bin, no, pasobra e konchi ta koe tempi mainai, koe tempi machi. Bon ripará ku mai a keda hopi ratu bon bon. Bo sa bo wak e ora pa mi? Si, porque Wak ora pa mi. Ke men den programa a snemita, pasobra ta snemita. Pero mi ta papia bon, Despues bo ta sigui. Wak. E konchi no ta hopi importante pa bo tene na kas. Pasobra hende muhé tin ku sinta den e konchi ku awa lou ku yerba pa nan por laba nan vagina, pa nan por limpia nan vagina. Bebe sierto yerbanan ku ta limpia bo paden, limpia ovario, etcetera, etcetera. Bo tin ku kenta awa lou, kenta bo mes. Anto awendia ta si awe tin bidet. E bidet, e bidet e ta manda awa kayente? Bo ta komprende ku ta mas friu e ta asinan? Ma ora bo herebe awa basha den e konchi no, E dam ei, e ta yuda bo. Anto awo mama bisa plòkòtò, plòkòtò, e ta yuda bo hasta hala mar, hala sera. E ta siña mas pèrta. Ma, si. Antonieta keda ketu den banda ei, pasobra a. Si, rumannan. Bisa mi, mi ta, mi ta kontestá manda un tres, kuater pregunta. Si. Un di e yerbanan. Nan ta puntra kiko ta e yerba, si. Si, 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 mi a tende. Nan ta puntra kiko ta e yerba. Ta masha yerba mes tin. Masha yerba mes tin. Manera yerba e wandu ta un yerba ku ta saka friu for bo kurpa. Un hende na estado e ta bebe yerba di wandu. Do dos dos luna prome ke bin bin na bin haña yu e ta saka e friu mane manera e scream ke tin ei ku e ta haña yu hopi mas lihe ke no ta haña tantu doló. Pa haña yu. Ta bèrdat, mami? Yerba di wandu. Anto hende bo por bo por bebé, anto laba kuné gewon tambe, e ta limpia masha bon mes. Anto awor tende ki e kos ku nan ta yama mala madre, esun ku ta blachi fini ei, bon pa hende hòmber por kome, e ta bon. Pa prostat, anto e ta bon pa nan keme kos ei tambe. Anto e mesun mala madre ei, e mesun mala madre ei, bo ta kòrta sinku di dje, herebé e awa ei tambe hende muhé ta sinta. Tin hende muhé tin kandida, friu. Bo sa yega tende di dje, e koi ta sampè Margaret, e ta kure. Anto e ta. Sí, mas pregunta. Mi ta hasi tres pregunta mas, bon? Sí, sí, caba nos ta cera. Mama Elia, prome cu mi hasi pregunta, mi ta contento di mira Mama Elia. Danki, Mama Dushi. Elia ta potret di Mama Elia su mama, Ah, ta. Chela, pasobra mi a traha cu Chela, un un mama hopi, hopi, hopi Como ta bisa un hende masha trankil, masha ketu. No, a mi E banda no si ta mi manera, sabi. no, e no ta manera mama Elia. No. Chela ta un hende hopi rustig, masha dushi, gusta pa mi coleganan, no, hopi dushi hende. Amo mi Nos a ora cu tuma nan den su bisa mi cu reino. mi parse mamai, mi ta haña leuk. Sí, Paso potret. mamai, mamai ta nechi muhe. Nechi, e no, Sí. potret, potret, Ratu, sí. ratu, nan ta bisa mi ora mi no tin cu e cabes, he, e, bo Parce bo tata, mi ta bisa hopi bon, mi ta sinti mi bon. Sigui papia numa shon. No, e di e yerba no, pasobra mi a lanta ku mi mayornan tende e yerba ta ser nublá, ku tur hende por bebé tòg? Pasobra awor mi ta tende ku ta hende hòmber so, enton mi se kere pregunta. No, no, mi a bisa hende hòmber ta un purgashe ta hòmber ku muhé. Aha, ok, si, mi a komprendé. Sorry ku mi a bisa hòmber so, pasobra mi ta tin duele nan, mi ta ke pa nan bebé mas tantu. No, serio. Mi ke pa nan bebé pa saka e friu. Pasobra e friu ta wanta keme kos di erupshon. Enton p'esei mi ta ke pa nan bebé. Como di no, muhe tambe ta hende muhe tambe ta bebe. E ta masha bon, e ta ey, e ta limpia bo purgashi natural. E ku stòm stòk, ku kiko, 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 kiko ne. Si, dos pregunta mas. Si, mi shon ke puntra algo? Si, si mama Elia. Mama Elia a duna algun tips pa hende hòmber i pa hende muhé, pero loke ku ta hopi importante den mi área, mi ta seksólogo, anto bo ta tende hopi. Ki funshon ta? Seksiólogo. Si, seksiólogo, si. Oh! Sigui papia numa shon. Si, ta bini hopi bia dilanti ku tin hopi problema ta drenta den un relashon pa motibu ku hopi bia, mayoria bia, pasobra e hende hòmber ora e drenta penopausa e no ta su libido no ta baha dje lié manera ora di un hende muhé. Di hende muhé ta baha muchu mas lié, anto ora mi ta ta tin deseo pa tur e hendenan ku ta bini ku e tipo di problemanan aki, ora nan wak e programa aki pa nan sa kiko nan por hasi komo hende muhé pa yuda landa lanta i subi nan libido. Awel, bo sa, nos tin ku pone un charla. Esei nos tin ku pone pasobra anto ora mi pone e charla tambe e ta mek mek mek. Ta dies selu nan ta paga pa bini e charla, pa kumpra e yerbanan ku mi tin. Bon, dies florin pa entrada. Ora ku karnaval ku ami no ta hende di karnaval, ma ora karnavalnan aki pasa, mi ta bai, no, bèrdat. Kon tur hende spanta asina? Ami ta hende di tumba, pero e tumba ta hala e karnaval, pero ami no ta hende ku di di karnaval. Mi no ta hende di karnaval, bèrdat. I ban karnaval no, mi ta mi ta bisti, mi sa i yo ai wa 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 den solo kayente awa ta eh eh eh. Mi no, fe chikitu mi no ta hende ku ta stima karnaval. Pero mi stima tumba, anto mi a sali reina di tumba pa karnaval. Anto ari despues di dianan aki mi ta bai pone un charla, anto e charla lo mi bai trese e sexiologo. E ora lo mi tin ku trese un charla di e parti ei, mi ke menshona e nomber hopi pasobra e ta. Bo sa, e por hasi hopi kos ku kurpa hende ora bo tende e palabra dilanti. Pero, anto mi ta trese esei. Pero ora mi trese un algu asina, e nan ta bin ku otro doló, doló e kabes, doló e pia, doló e man. Awor bo ta kere tur e kone ei por ta e kaso ei tambe, pasobra dor ku bo ta siólogo, por ta esei tambe. Wak, tin bia tin tin faktornan ku ta hunga un ròl hopi mas profundo ku ta solamente E no por e libido ku ta baha. Tin bia tin stressnan hopi haltu ku ta pisa riba Hopi bida hende haltu. ku ta buta un dado momento ku e hende su libido ta baha, pero tambe hipotlamus ku ta den e celebre kaminda eigenlijk Ay, ku no ora ta bo bai manda. den ka di e kaye i si bo drenta den e kaye Ok. mi no ta komprende E nada, no si. nada. Si. Tin un. Ora bo ta sexiologo bo ta. Ami no. You understand what I mean? Yes. Tin un glándula den nos kabes ku ta manda señal ku ta duna, ku ta yuda stimulá e parti hormonal ku ta yuda pa e libido ta haltu. Laga mi papia di, si, laga mi, laga mi, ok, bon. Glándula. Sè, el a bisa mi den banda aki, mi a kapta mesora. Wak aki, hopi biano nos aki No ta wak nada, wak remedi ku ko pa nos mente. Bo celebro no tambe mester di gris. Nos no ta wak e. P'esei tin hopi hende ta kai den, ta lubida ku e yabi pone den vriezer ku kosnan. E tipo di kosnan bo tin ku bebe kos pa yuda bo mente ruman. Kumpra romero, roosmarijn. Bebe pa te, bebe anochi, Jamaican flower, bebe pa te, bebe, bebe pa awa. Anto un kos tambe ku ta kura bo ta kenepa machu. E ta yuda bo celebro, anto ora ke yuda aki riba di mes tur kaminda ku tin ball joint ku kosnan e ta e ta yuda. Awor kiko nos un komende ku dor di kenepa machu? Un hende ku yama kenepa anto machu? Ay no. O esaki mester un otro un tipo di yerba. Wak. Ay. Un hende tambe a puntra mi, Mama Elia ta kua ta kende pa machu? Ata nan a bin buska mi pa bo san sano. Mi ta bis'é on air. Si. Mama Elia ta kua ta kende pa machu? Mi ta bisa nan e kenepa ku nunka no ta pari. E ta saka flor, pero e no ta pari. Ke men e ora ei un ta koe puntra mes. Anto su blachinan bo ta herebé. Bebé pa te. Bo ta mira kon bo ta kuminsá kòrda. Ami mas poko dia mi a kuminsá ta lubidá mi di a ta baina aki. A ta baina. Awor si Maria Mateo ta mula mòstra aki pasobra mi kabes no ta kòrda sierto kosnan. Ablief? Ablief? Anto e e e um. Ate? Bo sa mi rey? Ta un hende m'a mira den banda i na mane dia m'a bai festival di tumba ku m'a mira un gai di mi para um. Mi ta konta pasan e pide no kaba nos a mi ta sera mi Nos no parti sera bo. si. Mi ta konta e pide wak. E kende pa ma ta kende pa macho m'a keda na dje to. Korekto. E kende pa macho i m'a kuminsá bebe. M'a kuminsá bebe, pasobra m'a kuminsá, mi ta hopi kansá. Mi tin un poko yu ku a sera sèn manda mi Hulanda un bia pasobra mi kabes ta seke bula. Ora m'a yega ya m'a komprendé ku ta un depreshon pisá di tur hende, strès di tur hende huntu. Nan ta yama pa puntra, nan ta drumi soña. Mama Elia, ta kita nifiká? Awor ku mi ta bisa tur hende bai kumpra buki soño. Sankono, e asina e buki yama. Bai kumpra sankono, no kansa mi pasobra mi no por bisa soño pa rònt mundu. Bon, anto e m'a ripará ku ta e kosnan ei tabata hopi pa mi. M'a bebe kende pa machu no te m'a kuminsá sinti ku Mi ta sinti mi ta bons. Sí. Bebe kende pa machu pero bo san si kila hasi ku mi? Bright bright mi mente a bira. Awor na mi konta boso a pidi aki. E e Esakinan ta bebe un otro yerba, un yerba ku ta gusta stima un redu, nan ta lubida. Tende aki. Awor ten no ke sera. Mira aki boso a brua mi. Pasobra awor ta ora i bai, awor ten ke bai. Mi ama. Ba bisa ba topa un homber un kos, un kuenti homber. Abo ke papia semper den e straat ei, wanta un ratu. Mi a bai, mi a bai festival di tumba. Una bes Festival aki ta dedica na mi, mi ta conta boso un cueari di. Si, mi a papia no. Bueno, mi papia cu tur e otronan cu ntende mi. Ablief? Ah, wel no, mi ta papia pa e otronan cu ntende. So ayer mi a conta den chiki. Wel, mi ta tin un, mi ta tin un shon, mi ta tin un shon, mi ta tin un frei. Wak, sentral si. Sentral. Kuando hende ta papia, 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 pa mi por papia di un kestion. Mi, mi ta di un gai. Gai su grupo ta poko, si, ta poko largu. Awor, mi ta bai festival di tumba. Mi meta kompone mi tumbanan. Mi a skibi mi tumba, mi a puntr'é, mi tin ku bai, mi a puntr'é, bo ta bai festival awe nochi? No, mi no, mi ta bai. No, mi ta kere mi ta bai, mi ta kere. M'a rabia, pero mi tin bon, mi ta laga bo stress mi, pasobra mi ta subi riba, mi ta, wèl, el a stretch mi tòg. Paso el a kana presentá, segun mi ta kanta ei riba nan, m'a hisa kara mir'é pèrdè letra. Mi di, Helelelelele, helelelelele, helelelelele. Anto, despues m'a kòrda e kantika, mi di, Hisa bo man na laria, nos ta bai pariba. Ora m'a ba, m'a yega pará trai di esteche. Ma Elia, e tumba no, e ta tin palabra toch? Dikon bo no a kanta e palabra? Mi di ku e taba bruha mi no. Pa bo san sa bida, bida ta hunga ku bo asta ora bo ta riba ensenario. Danki. Bon, esei tabata tur kos pa awe, pero tòg nos ta tene e último mensahe tambe di nos Psicólogo. Mi no a laga bo sinta por nada, no. Psicólogo y sexólogo. Alblief? Dos cos e ta. Sí, sí, Sigui papia numa. Sí. Aha. Loke cu nos mester gara y y brasa ta e experencianan aki den bida. Experencia ta siña bo y hiba bo hopi leu. Mi a kaba di studia, tin bia mas lanta na Hulanda, anto tin bia mi ta duda pa mi papia mesora pasobra dor ku mi ta tradusi e mesora den mi kabes na papiamentu. Pero loke ku ta hopi importante ku nos tin ku tene kuenta den nos bida ta ku maske ku bo a studia algu bo tin ku pasa den esperensia. Anto ta e esperensia ei ta konta. Na Hulanda kaminda mi a lanta, nan ta paga bo pa bo eksperensia. Nos tambe tin ku balorá hende su eksperensia aki na Kòrsou i duna un pago pa esei. Hopi great. Danki mami Indley. El a papia pa mi! Danki! Danki! Danki Dushi! Ok, esei tabata tur kos pa awe. Un bia mas danki di kurason. Danki pa boso presensia den e programa Simplemente. Antonieta! Wow! Simplemente Antonieta. Un drama cu brillo, hopi creativo, hopi inspirativo y semper ta stabil. Un muhe valiente y inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikito. Ta stima su cultura, ta un sentimiento, hopi shei. Amor pa.